Сывлӑх сыхлавӗ, вӗренӳ, ял хуҫалӑх, транспорт Чӑваш Енре цифра хатӗрӗсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Социаллӑ тата экономикӑн тӗп тытӑмӗсене тӗпрен улӑштармалли стратегие Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе тунӑ. Ку енӗпе Чӑваш Республики 128 проект хатӗрленӗ. Кунта пурӗ 17 тытӑм кӗртнӗ. Чӑваш Республики физкультурӑпа спорт тытӑмӗнчи ҫӗршыври ытти регион хушшинчи цифра трансформацийӗн рейтингӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Кун пирки тунтикунсерен Правительство ҫуртӗнче иртекен ларура пӗлтерчӗҫ. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Дмитрий Краснов каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен цифра мелӗпе ӗҫлессипе тӗрлӗ тытӑмра кӑтартуллӑ тӑрӑшать. Пӗлтӗр пирӗн республика ку енӗпе ҫӗршывра чи лайӑх 20 регион шутне кӗнӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче регионсем хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑнта. Спорт енӗпе вара Раҫҫейре пӗрремӗш вырӑнта. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗнче чӑвашсем саккӑрмӗш йӗркере. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев рейтингра чи пӗлтерӗшли ҫынсем пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси терӗ. Чи кирли вӗсем хыпарпа пулӑшӑва хӑвӑрт та меллӗ илччӗр. Олег Алексеевич республикӑри пур тытӑма та цифровизациленӗ енӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене тӗплӗн пӑхса тухма координаци канашне йӗркелеме сӗнчӗ. Пӗрремӗш лару нарӑс уйӑхӗнче иртмелле.